ready for the rough. Pozdrav YouTube, u današnjem klipu ću vam pokazati kako da editujete klip u Camtasia Studio 8. Znači, da biste editovali klip prvo morate da ga snimite, da ga sačuvate i da ga otvorite u Camtasia Studio. Kako ćete da ga otvorite, idete u Camtasia Studio, Import Media i onda nađete bilo koji video, nešto za životinje. Sada ovdje imate pa ga prevučete bilo koju traku. Onda ovo ne mora toliko da bude zoomirano. Tako. Onda ovdje nije ništa potrebno da se igrate s tim. Onda ovdje djavovi kurci i palci. Znači ovdje imate znakove po kojima možete pišiti, evo ja ću pokažem ovo. Veliko, ovdje ga smanjujete, onda ovaj drugi, fold out, ispod 10 sekundi stavite prilike i tako ovo namjestite gdje želite. Sad dođete ovdje, pišete nešto bla bla, onda ovdje povećate slova, prvo morate ih ovako označite i onda ovdje boju slova, kao belo, to već je belo, crno će da sam. Ovdje. Dobro, onda imate ove strelice, onda idete ovdje add a fold, to je od uvijek ovo preko 1 sekundu, tačka 1 move, sve treba tako da bude. Onda po tim strelicama ne možete ništa pišete, ali možete stavljati ova materina, šta je ovo. Najobičnije strelice. Ovo su nominacije za neka govna, ne znam ja zašto. Zaokružite nešto, ja sam pogrešio, nisam kliknuo Enter Cold. Tako da ću ovaj dole da izbrišem. Delete, tastaturi. Onda idete, uzmite ovo da idete šta je. Sam zaokružim u glavu, na primjer. Jaje. Dobro, sada više nije bitno i to. Vam pokažem ove druge opcije ovdje. Ovo služi za zamućivanje. Vidjeli ste, naravno. Evo. Ili zamutite nekome lice. Idemo dalje. Zašto ovo? Da se snima kao samo tu. To je da se samo to vidi taj deo. Onda ovo, to da se označava nešto kao i tu da se piše bla bla bla. To nije bitno, to nije nikako. Tekst, ovo je dobra opcija. Ovdje, sam snijem najveće ovo. Onda ovdje možete piše dobar dan. Onda tu imate ok, onda povlačite ovaj tekst tu i onda bude kao neki prijevod dođe. Dobar dan životinja, ja želim dobar dan. Idem delete, onda pokažem dalje. Ovo ne znam baš zašto služi, nije bitno, onda idete ovdje, to je za ovo malo jače zamućivanje.
stisnete A, na primjer, izbaci vam mod A. Ili bilo koje slovo stisnete, onda će da nam izbaci to slovo. Onda vi smanjite ovo. Onda idete add a fault. Onda stisnete ctrl, na primjer, eto. ctrl, a tako to je. Te gluposti, ne kažem godno. I ovo to je isto. ctrl, samo što nije okvirano. Sada kad želite sačuvati, idete ovdje product and sure. To jest, ne, prvo idete ovdje, namestite ga na 1280 puta 720, onda idete product and sure, onda ovdje izaberete 720, 5,